S uẓawan-agi baḥen d imeslayen-agi s wazal-nsen, s wazal n terbaɛt Inaṣliyen n Dda Rabaḥ, tanemmirt d tameqqrant. A Mass Ayt Ḥmuda, tessneḍ tarbaɛt Inaṣliyen? Ssneɣ-asen, mais nemyussan depuis à peu près aseggas kan. Ruḥen-d ɣer Tizi Uzzu, donc j'ai eu la chance de les voir dinna. C'est kra n win di tmurt-agi, kra n win i ixeddmen lḥaǧa zeddiget, soit yeffer iman-is, soit ffren-t. Exact. D ayen yellan, ilaq ad t-id-nini, axaṭer awal-agi d-yenna Nordin, kečč teffreḍ neɣ ffren-k? Xas ulamma ass-agi cukkeɣ ur k-ffiren ara, aql-ak gar-aneɣ. Ilaq ad nefhem tameslayt-nsen bac ad neɛlim ma yella ffren-iyi neɣ ffreɣ iman-iw. Nordin Ayt Ḥmuda yebda yetteqqal d amɣar, ur yecfi ara. Nemyussan deg les années 70. Nettruḥu ɣur Xdija. C'est vrai. Nettɛedday dinna uṭan. Lxir, attan tuḍen, attan tuḍen. Ccfa-ines. Ad s-d-iceyyeɛ Rebbi leǧebran. Donc, akka-yini bac ad tanqiḍ kan, bac ad t-id-tesmektiḍ. Voilà, d meqqren fell-ak, d yecfan fell-ak. Ur ssiɣ ara, Dda Ɛmer, acu ad d-tiniḍ keččini tarbaɛt Inaṣliyen? Tarbaɛt Inaṣliyen, mi ara tesneqdeḍ tamsalt akken iwulem, ayen d-tenniḍ qlil. Tarbaɛt Inaṣliyen, ilaq ad ḥṣun imdanen, dɣa ad sen-rreɣ tajmilt ama i Rabaḥ, ama i terbaɛt-ines d Kamal, tajmilt tameqqrant, ɣef wacu? Axaṭer lulen-d dagi di Lezzayer, di tlemmast anida i ttmeslayen taɛrabt, ameɛna ar ass-agi n wussan, ad tafeḍ ama d netta, ama deg uxxam-nsen, ama d arraw-is, d arraw n warraw-is, merra s teqbaylit. Yerna zemreɣ ad d-iniɣ, ssneɣ-t ugar n 40 iseggasen aya, akken i t-ssneɣ di lawan-nni i t-mazal ar ass-agi ɣef wayen yeɛnan tamaziɣt. Di leɛmer ur d-cfiɣ ad s-nessawel ar tesdawiyin neɣ anda nniḍen i wakken ad nexdem timeɣriwin, i wakken ad neckuṭṭeḍ deg yidles akkinna, ur d-inni ala. D amezwaru i d-ittas, u yerna bla ma isuter-d ayen nniḍen. Taki d yiwet. Tis snat, aṭas ur s-ifaqen ara. Asmi i d-yekkren tarbaɛt-agi Inaṣliyen di lawan-nni, tidet qerriḥet i tmenna. Ma tenniḍ-d awal-agi Inaṣliyen, ur yeshil ara. Aṭas n tmeɣriwin i ur iɛedda ara ɣef yisem-agi Inaṣliyen. Ma tenniḍ-d Inaṣliyen, am akken tenniḍ-d tilelli, tagduda, di lawan-nni, ilaq ad d-nuɣalet ar lawan-nni mi d-nulfan, en 70 akkenni. U netta yuɣal d aɣerbaz, win ay yesneqden s wudem n tussna, ama d aẓawan-ines, ama d imeslayen-ines, ama d talɣa amek d-icennu, ad tafeḍ d yiwen uɣerbaz ameqqran mačči d kra. Dɣa, netta, di lawan asmi d-yekker, yekker-d d imeɣnasen, uqbel ad uɣalen d inaẓuren. Illa Yidir, illa Ferḥat, illa Rabeḥ Inaṣliyen, illa Ideflawen, illa, yeɛni, tallit-nni n trebbuyaɛ. N trebbuyaɛ. Ferḥat, bien sûr, Ferḥat, nniɣ-t-id netta d wis sin i d-nniɣ. Ferḥat, Mennad, wikad-agi, nufa-d belli Rabeḥ Inaṣliyen yextir yefren yiwen n wudem n talɣa uẓawan yemxallafen ɣef wiyaḍ. Ad d-tafeḍ Yidir d Ferḥat Ideflawen, lḥaǧa fessusen, terked. Ad tafeḍ les Abranis daɣen, ur ntettu ara, nitni wwin-d yiwen talɣa yemxallafen irkel ɣef tiyaḍ. Ɣef lawan-nni, ilaq ad twaliḍ lawan-nni. C'est du rock tameqqrant, i wikad-agi usan-d di tlemmast. Uma nerra ddehn-nneɣ mi ara nsel tuɣac-nsen. Akken ma llant, ar ass-a, ad tesleḍ, ad s-tiniḍ tura i d-nnulfa. Ay idurar, Cbirdu, Ameɣnas, Imucaɣ, irk tuɣac-agi d lɛaǧayeb u lɣarayeb. Ur ten-nettwali ara ala kan di telɣa-ines, lmusiqa, aẓawan, ameɛna ula d imeslayen, ma yerr lɛebd iman-is ddehn-is, ad yaf d lḥaǧa ẓẓayen i yebɣun ad d-inin aṭas n usefra. Ay adra, voilà, tinigit s wazal-is a Dda Ɛmer, la nouvelle génération. Linda, Kamal, tessnem tarbaɛt Inaṣliyen s tidet kan? Linda, ruḥ zwar. Rabeḥ Inaṣliyen, ttḥessiseɣ-as aṭas, ḥemmleɣ tuɣac-is, tabaɛeɣ tuɣac-is, laxaṭer d yiwen yekkaten ɣef tmaziɣt, d yiwen ixeddmen imeslayen zaden s waṭas, tamedyazt zeddiget s waṭas, akked uẓawan-ines yewwi-d ajdid i taɣect n teqbaylit, ad s-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic i txeddmeḍ. Kamal. Donc, nekk, i d-iniɣ, selleɣ yakan s legrup-agi, selleɣ tuɣac-nsen, nekk bdiɣ-tt-id si legrup afus terreḍ tsawen. Ẓriɣ anwa yezwaren wayeḍ. D acu si legrup afus, Wicqa, ur d-neqqar ara anwa yezwaren. Finalement, ur k-ffiren ara, ur teffireḍ ara, ha? Nouvelle génération, anwa yezwaren wayeḍ, ur ɣ-tewqiɛ ara. Voilà. Wama ayen yezwaren, nekk i d-yezwaren. En 1970, on a eu le premier prix de la musique moderne, deg Lebyar, anda i luleɣ yakan, de la musique moderne. en 1970. Ça veut dire que kan ad kemmleɣ deg wawal-agi, xas ulamma ilaq s temɣawla kan, axaṭer ilaq ad nuɣal alma d asentel n tesgilt n wass-a di yennayer. Dda Rabeḥ, seg wass n 70, ussan-agi iɛeddan nwala aneɣlaf amezwaru, imḍebbren, abeɛda deg uḥric n yidles, rran tajmilt i waṭas icennayen, les créateurs, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, iḍra fell-am, tella terbaɛt Inaṣliyen, neɣ ulac? Kni necmet. Ur d-nettcebbiḥ ara tameɣra-nni. Nekki nruḥ, justement, on a été invité yiwen useggas en 2010, en octobre 2010, nruḥ ɣer Lɛiraq. Nruḥ ɣer Lɛiraq. Non, bac ad ẓreɣ iman-iw ma yella ttagadeɣ neɣ ur ttagadeɣ ara, donc j'ai répondu à l'invitation, nruḥ ɣer Lɛiraq. Ur ẓran ara, yiwen ur yeẓri, d'ailleurs le visa ad k-tɛellen dinna mi ara tawḍeḍ ar Beɣdad, ara k-ɛellen le visa. Donc asmi d-neqqel, tebɛen-aɣ partout. Widak-ayi, mbeɛd slan nruḥ ɣer Lɛiraq. Andi nruḥ, aɣ-tebɛen. Iwamek, iwacu i ruḥen ɣer Lɛiraq, d acu i ruḥen ad xedmen. Qqaren imezwura, amenzu i ineṭqen s tutlayt tamaziɣt dinna, qqaren-t-id belli d Brahim Tazaɣart. Je lui fais un coucou. Slim fell-as. Wis sin i ineṭqen s tutlayt tamaziɣt deg Beɣdad, d Inaṣliyen. Asmi d-neqqel, ḥuffen fell-aneɣ, ɣran-aɣ-d deg lministère n uyennat, asmi tella Xalida, ziɣen mazal-ikum, ẓran ara mazal-aɣ, bɣan ad nemmet. Bɣan ad nemmet, donc ɣran-aɣ-d bac akken ad nettekki deg tmeɣriwin ara xedmen. Nniɣ-as nekkini ma yella deg tmeɣra, deg acu ara txedmem une affiche, le ministère de la Culture programme Inaṣliyen à telle date, à tel endroit, nniɣ-as je marche. Nniɣ-as nekk daɣen ḥwajeɣ iṣurdiyen. Ma yella ad txedmeḍ dans un cadre quelconque, nniɣ-as nekk ur ttekkiɣ ara deg tmeɣriwin-nni. Voilà, s umeslay akken d afessas akkenni, bac ad t-id-nini. Necna donc s tutlayt tamaziɣt deg Lɛiraq, deg Beɣdad. Nesla s tutlayt tamaziɣt deg Babylone. Voilà. Tajmilt i terbaɛt Inaṣliyen, d awal wezzilen ɣef terbaɛt-agi i d-ifkan ayen din i tezlit d uẓawan amaziɣ s umata. Mazal tasgilt n Tizi n wass-a i yettkemmilen yid-wen deg wakud-agi ɣ-d-mazal deg ixef useggas amaynut Imaziɣen 2967, aseggas i nessaram ara ikecmen lehna, ara yawin lehna ɣer yixxamen-nwen. Kunwi, kunemti d-iṭṭafaren ahil-nneɣ, ad d-uɣaleɣ alamma d awal ɣef yennayer, Mass Ayt Ḥmuda. Uqbel, nehder-d ɣef wamek i ttmagaren ixef useggas Imaziɣen, ama di Tipaza, ɣer Icawiyen, neɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Tenniḍ-d akk Tamazɣa s lekmal-is, steɛṛfen, ẓran d akken yella yennayer-agi, ala wid i ɣ-iḥekmen. Lameɛna, nekk zemreɣ ad d-iniɣ ula d wid i ɣ-iḥekmen ẓran yella yennayer, ttbut. Ad neḍfer ameslay-agi n uneɣlaf amezwaru Ɛebdelmalek Sellal, ad d-nuɣal ar deqqal ar inebgawen n lḥerma. يظنوا باللي الربيع العربي، احنا هذا الربيع العربي ما نعرفوه، ما يعرفنا، ما عندنا حتى مشكل. احنا عن قريب راح نحتفل بيناير. D imeslayen n uneɣlaf amezwaru n tmurt-nneɣ, Mass Ɛebdelmalek Sellal, imeslayen-is i d-iberreḥ ɣef wayen yeṣran ussan-agi iɛeddan di tama, beɛda n Bgayet lakk d Tubiret. Neḍfer-d imeslayen, nesla-yasen-id, teslam-asen, yenna-k d akken d aɣbel-agi umi neqqar le printemps arabe neɣ rrabiɛ lɛarabi, yenna-k ur t-nessin, ur ɣ-yessin, ur nesɛi ḥetta d aɣbel yis, Mass Ayt Ḥmuda, yenna-k ussan-agi ad nmagar, nexdem tameɣra n yennayer. Kečč tenniḍ-d uqbel kulci, ur ẓrin ara existi, atan wagi d aneɣlaf amezwaru, mačči d menwala, d imḍebber wis sin di tmurt n Lezzayer. Myussan, ẓriɣ, je connais sa fonction. Ruḥ. Di tazwara ur ilaq ara ad d-ttawin yes-neɣ lweqt akka. L'État, quel que soit un État dans le monde, ama Lezzayer, neɣ Fransa, neɣ Marikan, doit trancher les problèmes essentiels de la société. Ad k-d-iniɣ, la Constitution, article 3 bis de la Constitution, de la Constitution, axi xedmen. Medden yakk ruḥen ɣer Ḥmed Uyeḥya, ad sen-isel. Même les terroristes d'ailleurs, wwḍen ɣer dinna. Donc, il n'y a pas plus de national que la Constitution. L'article 3 bis, acu d-iqqar? Tamaziɣt est également langue nationale et officielle. Et également. Ça... Arraz, tamacahut taneggarut, d ungal i d-ssufɣeɣ tlata wagguren i iɛeddan, deg-s ɛerḍeɣ ad d-sneṭqeɣ awudam, tameṭṭut taqbaylit ara yarun tamedyazt, tamedyazt-ines ad tettusqel ɣer kter n tutlayin n ddunit. Tamedyazt ara d-yawin tamuɣli n tmaziɣt, tamuɣli tafelsafit, tamuɣli n talsa. Dɣa ad tuɣal nettat ara yarun ungal-agi, umi tsemmi nettat s iman-is tamacahut taneggarut. Ḥṣiɣ ara d acu d aḥulfu-nwen d ungal wis sin-inem, Mass Bac ad teẓreḍ tullas n At Wasif acu xeddment. Neẓra, ǧiran-ik. Ulac uɣilif, d uqbel, nniɣ-d, ḥṣiɣ ara d angal wis sin kan i turiḍ, premier prix, a Si Ǧebbar, ḥṣiɣ ara d acu d aḥulfu, d iseɣ, bla ccek, uqbel kullec. Arraz, mi wwiɣ arraz irefden isem n tmarut tameqqrant tamaḍlant Asya Ǧebbar, ferḥeɣ aṭas, alaxaṭer d tamarut yuklalen tajmilt, alaxaṭer ma terfed daɣen, ma yerfed warraz isem n yiwet n tmeqqrant am Asya Ǧebbar, tajmilt ara s-yuɣalen i nettat, tuklal ad tt-nɣer, tuklal ad nẓer ɣef wacu i tnuḍeḥ, ɣef wacu i tura. Ur ilaq ara nettu daɣen d yiwet i yettzuxxun s tnaṣlit-is, Asya Ǧebbar. Ferḥeɣ aṭas, akken daɣen i d-qqareɣ yal ass, Asya Ǧebbar tesmektay-iyi-d s tmeṭṭut daɣen taqbaylit, gar tmezwura yuran tasekla s tefransist, tagi d Ṭawes Ɛemruc. Awal, sulfet-iyi ɣef leqdic n tidukliwin, lakk d tidukla Horizon n Iɣẓer Ameqqran, tikkelt-agi d tidukla nniḍen, Kabylie Exprime, akka, ɣef uqerru-is Mass Kamal Sḥaqi. Azul fell-awen. Si tlata wawalen, Kamal, ɣef tdukla-agi. Donc, d tadukla i d-innulfan deg useggas 2014. D acu, mačči d tadukla, tennulfa-d d le groupe sur Facebook. Voilà, exact. D le groupe ixulfen wiyaḍ, i wacu? Axaṭer nekkni netteffeɣ beaucoup plus sur le terrain. Donc, c'est le premier groupe qui organise la balade en robe kabyle en tenue traditionnelle sur Alger. Xmis-id si Maqam Cahad, ma d la Grande Poste. Ad k-ḥebseɣ da, ay tessulfeḍ. Wid n wala la balade-agi, neɣ wala leqdic n tidukla la Kabylie Exprime, ad ken-neǧǧ ad tebɛem cwiṭ si tegnatin-agi, dɣa ɣ-d-ihegga Rafiq-nneɣ Kamal Sḥaqi. Azul Imaziɣen, azul ay Imaziɣen de la Kabylie s'exprime. Je vous passe mon azul depuis Agadir, la capitale culturelle des Imaziɣen de Maroc. Voilà. Voilà, leqdic, kra si tegnitin n leqdic n la Kabylie s'exprime, Kamal Sḥaqi. Donc voilà, akken i d-twalam, tigi-agi d ayen i nxeddem beaucoup plus, nekkni on est concentré sur l'habit traditionnel avec les balades-agi. En parallèle, nxeddem, on a organisé plusieurs visites les enfants malades. Umbeɛd syin akken neqqim di l'habit, nexleq-d yiwen le t-shirt, nxeddem-as la création, l'association avec le Z de la Kabylie s'exprime. I wid tid ahat isetḥan, ur ẓriɣ ara, balak setḥan s tqendurt neɣ acu. Nxeddem-as-d ayen yellan moderne, mais toujours il porte lḥaǧa-nni-nneɣ, neqqim kan di laṣel, axaṭer am akken ma yella newwi-d lqecc anda nniḍen, s wayen nniḍen, nekkni ad t-nexdem dagi, ad t-nexdem s wayla-nneɣ, s les motifs-nneɣ, ainsi de suite. Daɣen d leqdic yal tikkelt f umenzu n yennayer. Donc, yennayer, nekkni nexdem d Ɛin Benyan. Aseggas-agi tefkam-as udem nniḍen, axaṭer teffɣem-d di tmurt n Leqbayel. 3 jours akked yiwen n uxxam ilmeẓyen n Ɛin Benyan i d-norganizi 3 jours, donc la balade toujours, mbeɛd tella deg-s la conférence ɣef yennayer akked Mass Brahim Ben Taleb. Waṭas n leqdic nniḍen, am ayen yeɛnan amezgun, lmusiqa, isenfaren nniḍen, donc aṭas, ṭerwaj ur s-nekmal, ama d l'expo de isem-is, les objets traditionnels, lfeṭṭa, d wayen akk yeɛnan timetti taqbaylit. Yeḍra, xaṭer ussan i iɛeddan hedreɣ yid-k, aɣbel l'agrément, l'association, c'est bon, c'est réglé, mazal? Donc, ar tura mazal nettraǧu l'agrément. Di tazwara nnan-ak La Kabylie s'exprime ad ibeddel. Nniɣ-asen nekk La Kabylie ur yettbeddil ara, ad yeqqim d isem-agi. Déjà yelḥa. Anwa i k-d-yennan akka? Donc, la DRAC, la wilaya. La DRAC, la wilaya. U tis tnayen, bɣiɣ ad d-iniɣ d akken norganiser une balade pour le 10-agi iɛeddan deg Iwaḍiyen. Ur tt-nexdim ara, annulé. Ur neẓra ara. Win i d-yorganizin, balade ad ffɣent arrac, tiqcicin ad lḥun. Voilà, donc, dommage, annulé. Nekkini, je peux pas imposer parce que j'étais invité. Sawlen-aɣ-d uxxam n yilmeẓyen Iwaḍiyen, nnan-ak ad d-truḥem ad txedmem balade. Dagi deg Iwaḍiyen a Mass Ayt Ḥmud. Mačči di Lezzayer tamaneɣt, mačči di Wehran, mačči di Ɛennaba. Ruḥ. Donc, l'agrément mazal-it nettraǧu-t ar ass-a, meɛna ur t-id-nufi ara d aɣbel neɣ d aɛewwiq. Kunwi tqeddcem. Nufa-d iɣeblan, nekkni nqeddec. Sɛuẓẓgen. Tanemmirt a Kamal Sḥaqi. Nniɣ-d imḍebber amezwaru n tiddukla Kabylie s'exprime, nessaram ad wen-d-fken s wis ara qedcen. Ɛla ḥsab-ik, ayɣer? Je vais voir, je vais voir. Ça doit être un petit coucou. Di Tizi Ouzou, nous avons l'administration la plus sclérosée i yellan. Win i yeṭṭfen amkan, ass-nni d netta i iḥekmen tamurt n Lezzayer. Plus il fait de l'excès de zèle, iɣil belli s wannect-agi ad ibloki les jeunes, kullec, iɣil s wannect-agi ad yali di le grade. Ceci étant dit, à partir de la semaine prochaine, ad ẓreɣ dossier. Bɣiɣ kan d akken ad smektiɣ l'agrément iɛedda, nettraǧu-t iɛedda useggas-agi. Aseggas. U daɣen ad sen-d-fkeɣ ttiɛad i wid ɣ-ittraǧun d akken la balade-agi d tin ara nxeddem chaque mois d'avril, 2 avril di Alger. Donc, akka ad sent-id-iniɣ, bɣant neɣ ur tebɣi, nekkni ad s-nxeddem. Tanemmirt. Akka, hada ḥulu. Fell-awen mačči aṭas n wakud i ɣ-d-iqqimen i wakken ad nsali uṭṭun amezwaru n tesgilt Tizi n wass-a deg useggas wis tlata. Ad d-rabeḥ.